Aeth Mesen a Sycamorwydden o dŷ Miss Myrtwydd i dorri twll mawr ar gyfer gwneud pwll dŵr iddi. Trysor! Be wedes di, Mesen? Trysor! Newn ni ddychmygu ein bod ni'n chwilio am drysor. Wps! Rhywbeth i wneud y palu'n fwy diddorol. Nid oedd y syniad wedi creu argraff. Dwi ddim yn credu y gallai torri twll o unrhyw fath fod yn ddiddorol. Wrth gwrs y gall fod! Reit te, fan hyn mae Miss Martwydd eisiau pwll dŵr, fe ddechreuwn ni fan hyn. Yn y fan yma? Ie, der mlaen. A dyma'r ddau yn dechrau palu. Roedd Miss Myrtwydd wrth ei bodd yn dyfrhau'r planhigion. Sgwn i sut mae'r bechgyn yn dod ymlaen 'da'r llyn. Mi a i orffen gwneud y gacen siocled a mynd lawr â rhyw snac bach iddyn nhw. 201 i mi. 166 i mi. 202 i mi. 167 i mi. 200 a... Hei, meddylia, meddai Mesen. Be taswn i'n dod o hyd i flwch o eme? O! Ie, ie, neu bag o aur hyd yn oed. Neu, neu mwclis o ddiamwnte. Neu, neu falle... O! O, ges i ddolur! Dyna beth od, meddai Mesen. Doedd e ddim yn od o gwbl. O, fe ges i ddolur. Sycamorwydden, mae rhywbeth 'ma, sibrydodd Mesen. Mae'n fawr! O! Sycamorwydden, dwyt ti ddim yn meddwl mai... Trysor cuddiedig! Dere mlaen, helpa fi gael e mas. Fe goda i. Ac fe dynna i. Barod? Tyn! Ac eto. Tyn! O, bron yna, chwythodd Mesen. Unwaith 'to. Un, dau, tri, tyn! O! Blwch trysor yw e! Ni allai Sycamore Wydden gredu lyged. Beth? Galla i roi help llaw i chi? Roedd gan Mister Derwen yr arferiad diflas o gyrraedd rhywle pan nad oedd ei angen o gwbl. Yy, ry'n ni wedi dod ar draws hen gist, dyna i gyd. Ry'n ni'n meddwl mai cist drysor yw hi, Mister Derwen. Paid â dweud wrtho chan. Ond ry'n ni heb ei agor, wir i chi, Mister Derwen, mae'r clo arno o hyd. Y clo? Sefwch chi gael gweld beth alla i wneud. Dwi'n reit dda gyda pethau o'r fath. Dewch i mi gael gweld beth sy 'ma. Ond y ni ddyle edrych, Mister Derwen, yn dyfe, Sycamorwydden? Hmm, dyw hwn ddim yn anodd. Fe dyna i fan hyn. Ac abracadabra, dyma ni. Nawr te, be sy mewn fan hyn? Na! O, be sy 'na? Be sy 'na? Dim byd o gwbl. Dim byd, ond beth am yr aur? Does dim trysor. Does dim gwaelod, drychwch. Mae'n hollol wag. O, dim waffliw a ddim byd, Sycamorwydden. Helo, bechgyn! O, Keith Drysor! Ydy hi'n llawn o drysorau'r teulu? Trysorau'r teulu? Na, di wir. Mae'n llawn o...